Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihah khadam Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi wa sahabati wa qarabati li Rasulillah ajma'in wa ila arwahi jamil awliya wa syuhada wa salihin wa ila ruh wa ala hazar kitab Sayyid Syekh Ibn Qasim Al-Ghazi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqina wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Qala wassalatu sunanuha qabla dukhuli fiha syai'ani. Dan sembahyang itu sunnah-sunnahnya sebelum masuk pada itu sembahyang ada dua perkara. Di sini disebutkan sebelum kita memasuki sembahyang maka sunat nang digawi dua macam. Ya, syai'ani dua macam. Yang pertama al-azanu, yaitu azan. Azan. Wa huwa lugatan al-i'lamu. Azan menurut bahasa yaitu i'lam, pemberitahuan. Wa syar'an zikrun makhsusun, zikir yang khusus lil i'lam, untuk memberitahukan bidukhuli waqti salatin mafrudatin. Jadi nagaran azan itu jasidin zikir yang khusus yang tertentu untuk pemberitahuan dengan masuk waktu sembahyang wajib. Wa alfazuhu masna illa takbira awwaluhu fa arba'un wa illa at-tauhid akhiruhu fawahidun. Jadi lafaz-lafaznya itu dua-dua jasidin kecuali takbir yang pertama, ya kah? Maka 4 takbirnya. Wa illa dan kecuali kalimat tauhid di akhirnya maka 1. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nah, 4 takbirnya. Karena di ujungnya la ilaha illallah. Ya, nah itu kan 1 tauhid. Kita baca di dalam nih pinanya ada penting-penting nah. Qauluhu al-azanu wa yuqalu al-azaini. Ya kah?
wa yuqalu al azinu azin wa ta'zinu bizzalil mu'jamati fil jami' azin. Kalau kita azan, bahasa Arab sudah azan dulu ya, azan aja. Atau bahasa Banjarnya bang. Wal aslu fihi qauluhu ta'ala, dan dalil padanya itu azan yaitu firman Allah, wa izana daitum ilas salah. Nah, dan apabila kamu panggil kepada sembahyang. Surah Al-Maidah ayat 58. Wa iza nadaitum ilas shalah, dan apabila kamu panggil kepada sembahyang. Nah, kan berarti memanggil sembahyang itu ya azan. Wa khabaru sahihaini iza hadaratis salatu fal yu'adzin lakum ahadukum wal ya'ummakum akhbarukum. Dan dalam Bukhari Muslim, ujar Nabi, iza hadaratis salatu, apabila hadir sembahyang. Bila sudah sembahyang sampai, paling azin lakum ahadukum, maka hendaklah azan bagi kamu salah seorang kamu. Wal ya ummakum, dan hendaklah menjadi imam kamu akbarukum. Nah, yang akbar ini ada nama maknai akbarukum nang tuha segala-galanya ya kah, tuha ilmunya juga, tuha umurnya. Nah, talawas di situ berdiam. Nah, lain orang pendatang. Nang tadahulu di situ siapa? Nang awalukum hijratan, nang awal hijrah. Ya kah? Nah, itu jadi imam. Azan, jadi dalam hadis ini dua perintah. Pertama, bila hadir sembahyang, bila sudah sampai waktu sembahyang, jadi Nabi azan. Yang kedua, hendaklah jadi imam nang tatuha. Nah, tapi nang tatuha ini mun kawan nang beilmu pang ya kah, jangan lain tuha di umur wara tah. Nang paling qari di antara kamu itu je Nabi, nang paling bisa sembahyang, nang paling fuqaha, nang paling tahu di ahli fiqh, nang paling tahu di hukum-hukum sembahyang, tahu di pembatalnya, tahu di rukun wajib syarat macam-macamnya, itu tuh nang akbarukum tadi teh. Lain nang maknanya nang tuha wara, ya Allah nang tuha mah bisa ya Allah aja, nang tuha maju nang tuha aja, ya nang tuha aku bisa aja, aku ada hafal surah aja. Nah, itu berarti kada tuha ngarannya tuha umur aja ngarannya kah, maka nang abdalnya nang tuha ilmu ente. Wa khabaru Abi Daud an Abdullah bin Zaid bin Abdi Rabbah lah, dan Abdi Rabbih lain Abdi Rabbah. Wa khabaru Abi Daud, dan riwayat daripada hadis Abu Daud, riwayat daripada Abdullah ibni Zaid ibni Abdi Rabbah radhiyallahu anhu annahu qala lamma amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bin naqus, manakala menyuruh Nabi sallallahu alaihi wasallam bin naqus, yuk malu napa digawi liyudraba bihi linnas, nakus napa gendang dung nakus, yuk malu yang dikerjakan, liyudraba bihi untuk dipukulkan dengan dia bagi manusia, lijami salati untuk mengumpulkan sembahyang. Jadi Nabi kita pukulakan gendang tuh nah nakus dauh yang kau ini toleh. Nah, atau luncing kan nakos nih. Oh, Ustaz Firman. Luncing kalau nakos nih lah. Nakosnya luncing pang. Mananya? Tafabi
maka aku berkeliling. Jadi jisidin wa ana naimun, lalu napa aku guring. Wa ana naimun rajulun yahmalun nakusan piyadihi faqultu lahu ya Abdullah attabi'a hadzal nakus faqala wa ma tasna bihi faqala nad'u bihi ila shalah. Faqala awala adulluka ala ma huwa khairun min zalika faqultu bala faqala taqul Allahu akbar Allahu ilahil azan. Jadi kita ulang riwayat daripada Abdullah ibni Zaid ibni Abdi Rabbah annahu qala, bahwa ia berkata, lama amaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, manakala menyuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bin nakus, dengan lonceng, yuk malu yang di ya apa kita nang dikerjakan, liyudraba bihi linnas, untuk dipukulkan dengan di itu lonceng tadi bagi manusia, li jami salah. Jadi aku nih disuruh oleh Nabi napa memukul lonceng, topa maka aku pun bertopa bi, maka jis aku pukul lilingai. Wa ana naimun, nah lalu aku teguring jisidin, amun saya berjalan saya minta guring lain ya lah. Lalu aku teguring rajulun yahmalun nakusan piyadihi. Lalu ada seorang laki-laki yahmilu kah? Hamala yahmilu yang membawa nakusan akan luncing piyadihi. Faqultu lahu, aku berkata baginya, ya Abdullah, itu kah? Wahai Abdullah, atabi'a hadzan nakus, apakah engkau mengikut akan ini luncing? Faqala wa ma tasna'u bihi, maka ia berkata, apa yang engkau kerjakan dengan luncing? Faqultu nad'u ila shalah, aku mengajak kepada sembahyang. Faqala awala adulluka ala ma huwa khairun min zalika, apakah awala adulluka apakah engkau hendak aku tunjukkan kepada engkau atas yang lebih baik daripada itu? Jadi apa kisahnya nih lah, sidang tamimpi siapa nih? Siapa Firman, kisahnya Firman? Oh, aku iya leh, Pak Ayabi oleh, ya. Faqultu lahu ya Abdullah. Jadi jisidin apa ngarannya nih? Manakala Nabi ini menyuruh ialah untuk membawa nakos nih, luncing gesan, orang menyuruh sembahyang, liyudraba bihi linnas li jam'i salah. Tapabi, tapabi ini siapa nih? Nabi ke berkeliling. Tapabi, maka berkelilinglah dengan aku, dan aku waktu itu wa ana naimun, dan aku lagi guring. Jadi siapa yang berkeliling nih? Nabi kah? Wa ana naimun, dan aku guring, rajulun
yahmilu naqusan piyadihi, ada seorang laki-laki yang membawa nakus di tangannya. Faqultu lahu, maka aku berkata kepadanya, ya Abdullah, hai hamba Allah, atabiya hadzal naqus, apakah kem jual kah ini lonceng? Kem jual kah? Iya bujur lah. Faqala, gesan apa? Ujanane. Faqultu, gesan aku membawa sembahyang. Awal adulu kehendakkah jika aku tunjukkan kepada yang lebih baik daripada yang demikian itu? Qala bala. Faqala taqulu Allahu akbar ilahil azan. Kata kisahnya tah mudahnya tah, nah pemahaman nyaman dipaham tah. Nah, kayak Pak Firman. Jadi nang bakoliling nih tau apa bi aku bekeliling ya. Lalu aku guring gitu kah? Ada seorang laki-laki ya lah. Tapi mimpi nih gitu. Mau nanya kita kisah cuman yang secara anunya nih, secara bahasanya nih. Summa ta'akhara anni ghaira baidin. Summa qala, kemudian kemudian dia jadi kita tepat ta'akhara, baundur daripada aku, ghaira baidin kada jauh. Summa qala wa taqulu iza qumta ila salah, kemudian dia berkata pulang, dan engkau kata bila engkau berdiri kepada sembahyang, Allahu akbar ila akhiri kamat. Oh kamat jadi pada juga jadi mbah nuja upanya malaikat nih lah, malaikatnya datang nih lah melajari azan nih lawan Abdullah bin Zaid tadi nih, Abdi Rabbah tadi. Falamma asbahat ataitun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma asbahtu kah? Falamma asbahtu manakala pagi hari, manakala asbahat cigan. Falamma asbahat ataitun Nabi sallam fa akhbartuhu bima raaitu. Faqala innaha la ru'ya haqqun. Sesungguhnya itu mimpi bujur. Insyaallah ya Nabi. Kum ma'a Bilal fa'alki alaihi maraita. Kum ma'al Bilal, maka sembahyang oleh beserta Bilal, fa'alki lemparkan atasnya maraita apa yang kau lihat. Maksudnya kisahkan. Kenapa mereka melihat tadi itu nah? Fa innahu anda sautan minka. Karena dia lebih nyaring suaranya daripada engkau. Faqumtu ma'a Bilalin, maka aku berdiri bersama Bilal. Wa ja'altu alqi alaihi kalimatan, maka jadilah aku lajari kepadanya akan kalimatan wa huwa yu'azinu. Pasami azalika Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, maka mendengar yang demi oleh Usain Umar radhiyallahu wa huwa fi baitihi. Fa kharaja yajurru ridaahu, maka dia keluar sambil menghirit akan selendangnya. Wa huwa yaqulu wallazi ba'asaka bil haqqi nabiyya, demi orang yang mengutus engkau dengan kebenaran menjadi nabi. Laqad ra'aitu misla ma ra'a, sungguh aku melihat apa yang ia lihat. Faqala Rasulullah falillahil hamdu ma alhamdulillah ya Nabi. Rasulullah wastashkala zalika bi annal ahkami la tasbutu birru'ya. Lalu menjadi muskil jisidin, istiskal menjadi muskil, menjadi apa ya? Muskil nih ada jadi kebimbangan apa? Ada nang di iskal nang sikal bi annal ahkam, bahwa hukum itu tidak tetap dengan mimpi. Jadi hukum kita ini hukum pasti. Amun lewat mimpi ini latas butuh ada boleh. Kayak apa nih? Wa ujibah dan dijawab bi annar ru'ya wa faqaha nuzulal wahyi fal hukmu sabata bihi la biha. Nah, jadi dijawab dengan bahwa mimpi tadi wafaqaha
mimpi itu napa? Yang sesuai mimpinya itu wafaqaha bi anna ru'ya, dengan bahwa mimpi wafaqaha nuzulal wahyi, dengan bahwa mimpi itu sesuai dengan turunnya wahyu. Fal hukmu sabata bihi, maka hukum tetap dengan ini, la biha, bukan dengan itu mimpi. Maksudnya adalah ini ru'yah Nabi membujurakan. Kemudian Sayyidina Umar bermimpi juga, tapi dibujurakan oleh Nabi. Jadi Nabi alhamdulillah. Nah, maka ini ngarannya wahyu juga Cisiden, walaupun lewat orang nih nang bermimpinya. Amun mimpi Nabi nyata sudah yang lah, mimpi orang pang tapi Nabi mengakuri dan ini wahyu. Dia Nabi ya itu mimpi bujur tuh ya Nabi. Nah, maka ini bisa jadi hukum Cisiden. Labiha, bukan mimpi biasa. Artinya kalau mimpi biasa-biasa ada jadi kau jadi hukum. Tapi kalau ini mimpi yang diakui dan diakuri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah, maka itu ngarannya apa? Sesuai lawan wahyu. Jadi azan ini Cisiden walaupun mimpi, tapi mimpi ini diakuri dan dibujurakan, bahkan Nabi memadahkan innaha la ru'ya haqqun. Itu mimpi pian itu tuh bujur. Nah, maka seakan-akan Nabi nang bermimpi itu, maka boleh dijadikan hukum. Wa Bilalun huwa awwalu muazzinin fil Islam, dan Bilal itu adalah awal-awal muazzin di dalam Islam. Walam yuazzin ba'da Nabi sallam illa marratan wahidatan, maka tidaklah azan si Bilal tadi sesudah Nabi sallam illa marratan wahidatan. Azana, yang ia azan fi mahallihi allazi kana yu'azinu bihi min sathil masjidi. Jadi imbah Nabi kita meninggal, bila itu harus azan lagi kecuali sekali. Yang ia azan di tempatnya azan yang biasanya azan, di mana di sutuh masjid, di mana asutuh itu di atas masjid. Bitalabi minas sahabati, karena permintaan para sahabat. Pama ru'iya ba'da mufaraqati sallam lid dunya aksaru bakian, maka tidak dilihat sesudah berpisahnya Nabi SAW kepada dunia, maksudnya tidak dilihat sesudah meninggalnya Nabi SAW, aksaru bakian nang paling aksara bakian kan, nang paling banyak menangis, wabakiatan nang min zalikal yaum, dan tangisan lakian, tangisan binian juga, min zalika yaumi, daripada itu hari, hatta innahu lam tamma yatimu, hatta izalam yatim al azana, sehingga bahwasanya bila ini kada sempurna azan, lima ghalaba alaihi minal buka, karena terkalahkan atasnya dengan menangis. Jadi menangis orang berdataan, Bilal menangis sampai Bilal kada tuntung azan. Asyhadu anna Muhammad, ya, rabah sidin pingsan. Orang merasa, orang imbah Nabi kita meninggal, azan ini kada kawa azan lagi sudah. Si Bilal ini kada kawa azan lagi. Mbah itu ya Bilal hijrah ke Yaman ta. Sampai bermimpi lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi asapnya ikam lawasnya ninggalkan aku. Nah, ya Bilal cepat datang ke Madinah. Pas Bilal datang, disuruh orang azan buan para sahabat. Tolonglah Bilal, azan, pian azan, ingatakan kisah-kisah. Terpaksa Bilalnya azan di tempat nang mana Bilal azan dahulu tuh. Kada sampat tuntung azan Bilal menangis saja. Urang pang muruh menangis berataan, kadada nang orang menangis. Nampak nang paling banyak sesudah meninggal, kecuali setelah azan datang, setelah Bilal azan tadi. Ya Allah, kayak palih
cintanya lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat bahari nih. Cintanya lawan Rasulullah nih. Sampai ketika Bilal azan pun orang menangisan barakan. Kayak apa nih? Kegenangan orang Rasulullah azan. Rasulullah azan ya. Kegenangan orang Rasulullah ada. Bilal nih bagus azan ya kah? Bilal azan, arihni bisalah. Bilal azan ya Nabi kita. Bilal azan. Wa syuri'al azanu fis sanatil ula, dan disyariatkan azan ini pada tahun yang pertama min hijrati wa qila minas saniyati wa huwa ma'lumun minad din bidarurah. Yakfuru jahiduhu. Ini sudah maklum dalam agama dan kafir orang nama ingkari lawan azan ini. Wa huwa wal iqamatu min khas'i hazil ummati, ini adalah azan ini lawan qamat itu khas'is hazil umat, khusus ini umat. Bahari orang kada ada azan berarti. Wa ishtaratu fil azani wal iqamati, dan disyaratkan pada azan dan qamat itu al-islamu, orang Islam, wa tamyizu, mumayyiz, wa tartibu, dan bertertib, wal wilaun, apa wila, mualat baina kalimatihima, anta kalimat-kalimat keduanya. Wa adamu bina'i ghairi, wa adamu bina'i ghairi wali jama'atin wa adamu bina'i ghairi. Apa tadi maksudnya telah? Wa adamu, dan ketiadaan bina'i ghairi dan ketiadaan membina nang lainnya. Maksudnya apa ya? Maksudnya jangan menggawe nang lain-lain. Jadi azanai sudah, jangan sambil bergayaan kah misalnya ya kah, nah, jangan sambil bermain-main kah, jangan. Wali jama'atin jahara, dan bagi sembahyang jamaah jaharah, hendaklah dia azannya jahar. Bihaisu yasma'u minhum wahidun, sekira-kira mendengar daripada mereka satu orang, walau bil quwati, sekalipun dengan kuat. Jadi nyaring, azan nyaring. Wa dukhulu waqtin, masuk waktu, walau fil waqi'i, sekalipun fil waqi', pada kejadiannya, illa azanu subhin, kecuali azan subuh, pamin nisfi lailin, azan subuh aja boleh tengah malam. Wa yustaratu fil azani, dan disyaratkan pada azan itu wahdahu, sendirian, az-zukuratu, yakinan, yaitu laki-laki nang tulen. Jadi azan ini lelakian. Nah, fala yasihu azanu kafirin, maka kada sah azannya orang kafir, walau murtad, dan sekalipun orang murtad. Wa yahkumu bil islami al kafiru, dan dihukumkan, wa yuhkamu bil islam, dan dihukumkan dengan Islam al kafiru, akan orang kafir, iza azan, apabila dia azan. Jadi orang kafir bilanya azan berarti orang Islam tuh. Li'annahu ata bi syahadata, ini karena dia membaca syahadat. Malam yakun isawiyan, selama tidak adalah ia Isawi, Nasrani. Wal isawiyatu taifatu minal Yahudi, dan Isawiyah ini adalah satu golongan minal Yahudi, yansibuna ila Abi Isa Ishaq, yang menisbahkan mereka kepada Abi Isa Ishaq ibni Yaqub al-Asbihani.
Karena yaqulu inna Muhammadan rasulun ila arabi khassah wa huwa mardudun bima sahha anhu sallallahu anhu qala ursiltu ilan nasi kafah. Jadi kalau inya orang kafir Yahudi Nasrani kada apa-apa leh selama inya bukan Isawiyah. Isawiyah ini di sini kelompok daripada orang Yahudi yang menisbahkan kepada Abi Isa Ishaq ibni Yakub, Isa ibni Yakub al-Asbihani. Tapi ini lain lain Nabi Ishaq lain. Ini orang Asbihan yang mana ia berkata Nabi Muhammad itu khusus orang Arab aja jisiden. Dan ini ditolak dengan sahnya Nabi Sallam yang dimana apa aja Nabi ursiltu ilan nasi kafatan, aku diutus kepada seluruh manusia al-Arab wal Ajam. Fala yahkumu bil islami isawiyu maka fala yahkumu bil islam isawiyu maka tidak dihukumkan Islam bukan Isawi hatta yaqul bersyahadati ilan nasi kafah, sehingga dia mengatakan sudah syahadatnya ilan nasi ka'amah. Nah, jadi ini ada kelompok orang Yahudi yang beragama Yahudi tapi sandarnya kepada Abi Isa Ishaq ibni Yakub, yang mana pendapatnya inna Muhammadan rasul ila amah ila Arab khasah aja, kecuali nya bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ilan nasi amah. Wa yusannu fil azani wal iqamati al qiyamu ala alin ihtija ilaihi, dan disunatkan azan kamar itu berdiri di tempat yang tinggi jikalau diperlukan kepadanya. Kalau ini lah kira-kira kan ada diperlukan lagi yang tinggi itu sudah. Kenapa ya? Ya kan intinya azan di tempat yang tinggi itu karena supaya nyaring, supaya orang mendengar berataan. Nah, amun inya pengarannya sudah ada mikrofon yang kan sudah sampai hajatnya nih. Napa hajatnya nyaring. Nah, kecuali lampu mati ya kah? Lampu mati misalnya listrik ada, ulah akan menaranya. Nah, kalau kami bari di Pondok Darul Ilmi itu bilanya azan nih lah mati lampu, azannya di luar, nyala di luar aja. Kada di dalam tuh kuciak cari nang paling nyaring azan pulang. Itu wa tawajjuh lil kiblati, dan bertawajuh artinya menghadap kiblat. Wa ayyal tafita bi unukihi yaminan marratan fi hayya 'alas salati qailan laha marratain fil azani wa marra fil iqamah wa shimalan marratan fi hayya 'alas falah kadzalik. Di sinilah ayal tapita bi unukihi, bahwa ia menoleh dengan lehernya yaminan ketika membaca hayya 'alas salah, ya kah? Washimalan maratan fi hayya 'alal falah. Jadi hayya 'alas shalah, ya. Hayya 'alas salah. Nah, situ. Ya. Hayya 'alal falah. Nah, sunnah juga nih lah. Sunnah. Wa ayyakuna kullan wa ayyakuna kullun minal muazzini wal mukimi adalan bi syahadati, dan adalah tiap-tiap daripada muazzin dan orang nang kamat itu adalah adlan, adil dia di dalam syahadat. Maksudnya apa? Maksudnya orang nang azan nang kamat ini nang munnya kawa orang nang bujur-bujur Islam, bujur-bujur syahadatnya. Jangan sampai nang azan ini kada bisa menjaga syahadat. Nah, artinya apa? Kelakuan nang kaya orang kada beiman, kelakuan nang kaya orang kada bersyahadat. Nah itu.
kadang-kadang becawat besumutur ya azan juga han. Kadang-kadang napa ngarannya tuh ya tadi gawian saraba bisa saraba jadi karaoke rancak MC maulitan ya juga MC karaoke ya juga kadang-kadang menyawer juga han azan sidin. Nah, menyakawan nang azan ini nang adalan fi syahadat nang adil di dalam syahadat maksudnya ini kada mencederai syahadatnya nih asyhadu an la ilaha illallah kan azan nih asyhadu an la ilaha illallah ya gawian kayak orang kada bersyahadat jangan alis sauti pulang kenapa ali as-sauti kemudian nang tinggi suaranya ali sauti husnihi nah ali as-saut husnihi bagus suara mana bagus mana tinggi. Jangan azan nang hayyalas salah hayyalas salah nyaring azan tuh kawan nyaring ya Allah nah menyakada denang lain paksain nang imitasi. Bagus pulang lagunya segalanya juga. Jadi makanya orang tuh banyak masuk Islam. Kira-kira suara azan ini kayak bawahan masuk Islam. Nang Islam aja kuliah bayangan. Nang Islam aja kada bersemangat, aku biasa guring di rumah aja tambah guring orang. Wah, bagus-bagus. Banyak aja lagu tuh di YouTube. Banyak aja lagu apa di kaset-kaset. Jangan azan ini seadanya. Kadar kewajiban aja supaya apa ya Masya Allah ya Allah suara azan nih tapi jangan juga ria ya kalau ria ujub jangan juga gara-gara azan harap suara ya Pak sepkah aja. Sombong sekalinya tak buat rianya tapi ya bahusnuzan ya orang nang azan seadanya itu menghindari ria ya lah. Kira-kira aja Pak. Cuma Nabi itulah jadi kenapa maka menyuruh Bilal karena dia Bilal dia Nabi painahu anda sautan minka karena si Bilal ternyaring suara perikam tuh bagus perikam nambah mimpi siapa Abdullah ibni Zaid kala ya, bin Abdi Rabbah nih nah nang disuruh Nabi Bilal nang disuruh Bilal siapa Bilal nang disuruh sambil melajari kan kita ada bagus suara ya Allah nang bagus ada nang bagus ini nang bagusnya kada bisa aja pelajarinya wah nyaman bang kalau di pemangkih barilah sepirmanlah situ lagu pemangkih lagu pemangkih itu bari apa yoleh hayya 'alas shalah hayya 'alas salah. Nah itu asalnya kayak itu apa pemangkih tuh bari ada di mana ngarannya kalau di musalanya tuh lagu Makassar bisa juga jar nah, bapak ngaso tuh lagu itu juga gitu kayak apa contohnya lah Allahu Akbar Allahu Akbar ya. Pokoknya intinya tuh bagus sih lagunya bagus sih. Tahu lagi nyaringi pulang nah ya kah Mbak Hari pernah azan sepirmana di pemangkih itu kada bagus lagunya kada sesuai lawan lagu nang pemangkih kada lagu nang kehendak abah pangasuni kada tarik buhannya. Mbah nang nya harap lagunya bagus lagunya cuma orang kada katuju anu pimpinan ganti aja sih den ganti aja hilang imbah nang hayalas sholahnya kah hilang ganti. Ganti ya nya kita kalau hari memang kita bila pindah kada bagus azan kuriakan
kuriakan ayo ya gente ya menggitir bang azan di situ tuh ulunnya kada suwa azan barihan. Ini bagus-bagus bang azan di situ, cuma lagunya harus lagu sesuai dengan kehendak apa pengasuh. Biar lagu hara tapi kada sesuai, ada di mana juga. Nah itu aneh lah. Dah. Wa yukrahani min pasikin wasabiyin mumayizin wa ama wahdahu wa muhaddasun kah? Wa yukrahani dan dimakruhkan keduanya azan dan qamat min pasikin daripada orang fasik. Wasabiyin mumayizin kekanakan mumayyiz gen juga. Wa a'ma orang buta, wahdahu wa muhaddasun kah? Orang yang bahadas. Wal karahatu fi hakil junubi asyaddu. Nah, makruh benar orang junub azan. Kada mandi. Rupanya anu nih Bilalnya nih ini kaumnya nih anu nih lah junub sampai waktu sudah. Mbak itu napa? Mbak sampai waktu anu lagi napa ngarannya azannya lagi. Mbak itu bulik mandi. Mandi makruh banaran. Hati juga nih lah. Marahat lambat azan sedikit ya lah, penting mandi dulu. Kenapa ya? Ya tadi bisa hadat segala-galanya. Ada juga nang pintar tuh lah orangnya di kamar tali mikrofonnya di dalam kamar juga. Mana tuh azannya ada yang di kamar bahagia orangnya kan. Belum mandi lagi aja. Nah, jadi makruh hukumnya bukan kada boleh bang, makruh. Wa fil iqamati aglazu liqurbihi minas salah. Wa fil iqamati dan pada kamar aglazu asalnya lebih kasar pangleh. Maksudnya aglazu ini lebih cepat liqurbiha karena dekatnya dengan sembahyang. Jadi kalau kamar itu tuh jangan belagu-lagu. Kalau azan, aglas ini maknanya galaz. Karena asalnya kan apa tuh? Apa aja kita telah. Kalau nyenano kan lebih nyaman didengar. Tapi kalau aglas ini nih sama aja langsung Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an itu aja lagi. Kalau salah lagi nang Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha. Nah, jadi isiden aglas ini maksudnya nih jangan dicapati aja. Wa yusannu muazzinani lil masjidi wa nahwihi, dan disunatkan dua muazzin bagi masjid dan seumpamanya. Nah, jadi sunatnya tuh azan ini berdua di masjid. Wa min fawaidihima annahu yu'azzinu wahidun qabla subhi wa akhiru ba'dahu wa akharu. Nah, iyalah ba'dahu. Keutamaan orang berdua tuh azan sebelum subuh dan azan subuh. Kan dua kali azan dah. Pertama azannya kan pakai ya kayom, yang kedua azan sampai waktu. Wa sunna lisami'il muazzini wal muqimi ayyaqula misla qaulihima, dan disunatkan bagi nama dengar azan dan qamat itu membaca apa yang dibaca oleh keduanya tadi. Illa fi hayya alat, kecuali pada hayya 'alas shalah hayya 'alal falah. Itu la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata. Wa kalimatai iqamati, dan dua kalimat iqamat. Payu hauqilu fil hayalati, dan dia membaca la haula wala quwwata illa billah pada hayya 'alas shalah hayya 'alal falah. Wa yaqulu pisani, dan dia membaca pada qamat nilah qad qamatis shalah ya sadaqta wa barata wa pisalisah aqamahallah wa adamaha wa jalim min salih aliha. Wa yusannu likulli muazzin likullin minal muazzini wal mukim wasami wal mustami wa huwa man yaqsudu sima ayyusalliya wa yusallima ala nabi sallallahu alaihi wasallam min azan wal iqamat. Disunatkan bagi orang nama likullin minal muazzin nang azan nang qamat nang mandangar
wal mustami' dan semua orang mendengar, bahwa man yaksidu yaitu orang bertujuan mendengar azan apa ayusalia dia apa bersalawat dan salam atas Nabi Muhammad SAW ba'dil faraghi minal azani wal iqamati, sudah selesai azan qamat. Jadi bersalawat imbah nang Allahu akbar la ilaha illallah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma ighfir Allahumma rabbaha. Jadi baca Allahumma rabba hadhihi al-tamah wa sallil qa'imah ati sayyidina Muhammadanil wasilah wal fadilah wasyarafa wad darajah. Wasyarafa wad darajah di sini adalah wal fadilah wad darajah al-rafi'ah wa ba'ath maqamal mahmudan allazi wa'ata. Zada ba'dhum wa auridna haudah waskina min yadi syarifah syarbatan hiyatan mariatan lan bada ya rahimin. Wa yusannu ayatahawwala min mahalil azan ila mahalil iqamat. Nah, ini sunat. Sunat berpindah daripada tempat azan kepada tempat qamat. Maksudnya azan dan qamat itu lain wadahnya. Qamat di situ, azan di situ. Azannya berpindah sedikit. Kayak sembahyang iyalah pindah. Wa ayyak uda bainahuma biqadri ma tajtami'un nas. Nah, imbah azan itu jangan langsung amat. Napa? Ayak udah duduklah dulu antara keduanya dengan kadar apa nang mengumpulkan manusia illa fil maghribi. Nah, kecuali sembahyang maghrib ya. Kalau sembahyang maghrib kan kalau sudah duduk-dudukan lagi sudah langsung aja lagi astagfirullahaladzim min kulli dzambin adzim. Baik ada berdoa. Paling akhiru hal lidaiki waktiha. Itu jangan diakhirkan karena sempit waktunya. Sembahyang maghrib, imbah azan maghrib, ila salil fi sampai sayangnya habis. Jangan, ya panjangan. Ya arhamar rahimin, ya arham baca ya macam-macam. Jadi jangan sempit waktunya. Lakin yusannu bainahuma paslun yasirun. Nah, tetapi di situ ada pemisah yang sedikit aja. Wa yusannu addu'a bainahuma. Nah, disunatkan berdoa antara azan qamat. Kenapa li khabarin addu'a la yuraddu bainal azan wal qamat? Karena doa itu tidak ditolak, Nabi doa la yuraddu tidak ditolak antara azan dan qamat. Wa akiduhu as-su'ala wa akiduhu as-su'alu al-afiyah fid dunya wal akhirah. Yang paling penting itu, yang paling dikuatkan adalah ketika imbah azan qamat itu minta keafiatan dunia wal akhirah. Nah, kalau kita kan biasanya astagfirullahaladzim min kulli dzambin adzim. Barang enak apa nya doa. Wa alam anal azana wahdah abdalu minal iqamah imamah. Dan ketahuilah bahwasanya azan sendirinya azan itu lebih abdal daripada daripada imamah jadi imam. Wakila al azan wal iqamat abdalu minal imamah. Azan dan qamat itu lebih abdul daripada imamah. Ada mengatakan azan aja, azan yang itu tuh, ini qamat tuh, itu abdul daripada jadi imam. Ada yang mengatakan azan dan qamat itu lebih abdul jadi imam. Ya semalam alasnya kita padahkan sudah. Jakanya kada azan nih kan, kada di tangan orang ya lah, mengumpulkan orang, membawa orang mandala khair kafaili. Siapa yang membawa kebaikan, menunjukkan kebaikan itu pahalanya baiknya ambil penyebadatan. Imam nih berisiko, kalau azan ini kata lebih berisiko benar, tapi pahalanya gona. Pain kila inna sallam istaghala bil imamah. Nah, walam yastagil bil azan. Napa maka abdal jah azan. Fa inna sallam Nabi sallam istaghala sidin sibuk dengan imam. Kada pernah sin azan. Wal imamah iqamah. Wa misluhu al khulafa ba'dah, dan khalifah-khalifah gitu juga. Nah, kayak Pak ujiba, maka dijawab bi annahu kana mas'ulan bima huwa ahamu min masalihil muslimin. Nah, karena mas'ulan, karena Nabi itu masgul, sibuk bima dengan sesuatu huwa ahammu kah? Yang lebih huwa ahamma yang lebih penting daripada kemaslahatan orang Islam. Apa ya alasannya? Ya tadi kalau azan ini kan Ustaz firmannya harus jaga-jaga waktu, ya Allah kada kawa kemana-mana. Nah, kalau imam nih kawah aja mau urusi orang dulu, ada yang diurusi sana, diurusi Nabi berangkat tulak perang misalnya apakah diurusi umat banyak yang diurusi.
amun nang sampai waktu bulik bededesam ya lah. Tapi kalau inyak azan, kalau inyak imam kawajib lambat. Azan dulu yang penting ya Allah, azan dulu, imba azan kena Nabi datang hanyalah ke kamat. Nah, nang kedua pulang Nabi amun azan leh. Amun sawat guru azan istilahnya leh, habis rakyatnya ngarannya ada yang misalnya azan lagi kan jurang. Napa ya? Ini nang penting tuh sembahyang nih. Pelajarannya sembahyang nih, nah Allahu Akbar. Nah ini nang perlu nang alim imam, ya kah? Kalau nang azan ini nih, pentingnya tahu di azan, nang bujur-bujur azan, ya sudah. Kada mah artinya punya kada azan kada apa juga tuh ya kalau kan hukumnya sunnah aja ta. Tapi munang orang nang kada bisa, terbalik nih han. Nang tukang azan, nang jadi imam. Nang jadi imam, nang alim masalah fikih segala macam-macam, nang azannya tahu azan aja. Jadi jurang ya, nang murongainya ada dana misalnya. Nah, pas salah-salah sembahyang, sia-sia aja tadi han. Jadi Nabi itu sidin lebih penting masalahil muslimin, banyak keperluan-keperluan Nabi kita. Nah, nanti. Walau azanna, ya lah, lafatat bil azan. Seandainya Nabi azan, lafatat, niscaya keluputan dengan azan. Maksudnya Nabi azan, Nabi kan banyak urusan tadi. Sahnya nih ya Allah, maka nah aja nama, ada azan aja, Nabinya masih haur lagi di sana tuh nah. Ada nama kalahi tuh nah orang di sana. Banyak buhan suku-suku nah anak ada tamu lah di tangan ya kalau nah masuk Islam nih. Orang nah masuk Islam, ada orang ada yang penting-penting sahabat. Jadi Nabi kita, ya Bilal azan. Pada urusan lagi nah. Nah Bilal ini imba azan kada mau kamat kecuali menghadangi Nabi. Jangan juga berdahulu kamat. Imamnya belum datang lagi. Ambet imamnya aja. Akhirnya jadi imam pas ada bisa. Nah, wa kadzal khulafaur rasyidun ba'dahu ala annahu law azanna bi nafsihi sallallahu la wajibal hudur ala kulli man sami'ahu. Nah, ya pulang lah. Jadi demikian juga buhan khulafaur rasyidun. Yang kedua alasannya ala annahu lah bi annahu lau azana bi nafsi salam, amun Nabi azan langsung la wajibal hudur. La wajibal huduru saya wajib lah oleh hadir ala kuliman sami'ahu, atas orang nang mendengarnya, hatal ma'zur, sehingga orang nang uzur pun hadir. Mun sawat Nabi azan kan nang bihira kan wajib sembahyang, wajib datang ya Allah. Kallazi yahbizu pitanur, seperti orang nang memanggang roti apa ya tadi kallazi yahbizu namu khubus yalah, nama memanggang roti di panggangan roti. Walau ada huduruhu ila talpil khubzi ya kalau nah sekalipun membawa kehadirannya itu kepada hangit rusaknya roti. Wahaza pihi jarhon wadikul sadidun. Nah, ini bahaya ini. Wahaza apa? Pihi jaharajun. Nah, ini mengalihi aja kita telah harajnya. Wadikun syadidun, perkara sulit ini. Sawat Nabi azan ya kah? Tiap waktu pulang, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Jadi orang kada delegah Nabi itu penting dan song-song tak harus azan. Contoh kayak itu telah kita nih azan mana guru azan misalnya leh orang rahat puasa nisfu Sa'ban. Imbah sampai waktu Allah udah ada puasa sako sidin tuh jar. Jadi orang nih ada puasa kasidin tuh jar. Maka song-songnya azan jangan pada simbo banyo ya kalau misalnya tah kan itu sudah jadi seuzan orang sudah. Apalagi Nabi azan terus mau jurang ada degawian kan. Karena Nabi itu penting tuh Nabi itu. Nah, jadi itulah langkah dua bahayanya ini apa? Kalau wajib datang bila Nabi azan kan jadi hukum Nabi itu. Langkah tiga kena bahayanya berarti nang azan ini harus pewaris Nabi. Ulama nang azan. Jangan ulama tuh ada nang suaranya nang ada bagus ya lahan.
Karena orang langkap suara, mana azan bisa, mana imam harat, mana hafiz Quran, pulang mana ini, mana itu sampurna benar-benarnya. Ini ada juga yang guru ini azan kada bisa sih din. Allah sih ya. Beliau sin jadi imam atau sin ceramah harat, tapi kalau azan innalillah misalnya han. Pada kawak ada azan, kenapa yuk Nabi azan behari. Nah, bisa turutan kita. Wastambata ba'duhum min qaulihi sallallahu man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi. Wastanbata ba'duhum, dan mengambil dalil oleh sebagian ulama daripada sabda Nabi. Jadi abdal nih azan nih. Man dalla ala khairin, siapa yang menunjukkan atas kebaikan, falahu mislu ajri fa'ilihi, maka baginya seperti pahala orang yang memperbuatnya. Jadi menunjukkan lah dapat sudah. Kan orang nang bang tu menunjukkan yalah anal muazin yakunu lahu mislu ajri man salla bi azanihi. Nah, ya kan azan, tukang azan itu baginya pahala orang yang sembahyang dengan sebab azannya. Nah, jadi firman naik ganal pahala azan ya kala. Semborong azan. Apalagi hari Jumat yalah paling ganal sudah pahalanya. Kenapa ya? Paling banyak Jumat itu sudah. Nah, makanya Jumatnya azan tuh ya tenang tuh, orang bagus azan supaya orang datang. Ya berjualan tuh lah, sales nih yang lah atau apa lagi. Ya orang mau artis juga kan, bila pindah bagus suara banyak penggemarnya. Nah, azan belajar azan yang bagus-bagus ya kah. Nah, jangan lagu kawat tuh lagunya misalnya lain-lain yang oleh zuhur lain, asar lain. Maghrib 5 bisa lagu azan, masya Allah. Nah, tapi bagus ya pang nang orang nang ngintu-ngintu aja lagunya, jadi orang tahu kalau diciri. Jadi orang jar nih si Ano azan ya. Apa itu pang lagunya mulai behari jago aja, be enak kawan nih lah, be enak sudah pinandunya suara kita apa ya. Nah nanya kayak si Ano behari aja, soalnya ya nanya kayak itu aja lagunya. Nah, jadi ada juga tuh basic khas walaupun banyak lagu yang ala misalnya, tapi ada lagu khas, lagu khas orang tuh. Nah, amun kita banyak bisi lagu pulang nih lah orang ada pinando ginahan. Suara siapa tuh aja pinala, asa di Makkah aja, asa di India aja, asa di Jerman aja. Ada nang lagu tuh nang lagu nang Allahu Akbar biasa aja. Ada nama ayun benar, mah tinggi pulang, ada juga macam-macam. Nah, jadi intinya azan itu banyak pahalanya gitu aja sudah. Ya, nah, wa makna qaulu sallam al muazzinuna atwalun nasi anakan yaumil qiyamah. Dan makna firman Nabi, hadis Nabi, al muazzin orang azan itu atwalu lebih panjang manusia anakan lehernya di hari kiamat. Nah, jadi akhirnya nang azan kada hakun azan lagi panjang nyer supan aja. Nah, maksudnya annahum atwalu raja'ahu, paling banyak paling panjang harapannya. Wakil atwalu anakan hakikatan. Nah, ada juga madahkan desa bujubu panjang secara hakikat, atwalu anakan lebih panjang lehernya secara hakikat sebenarnya yauma tunakisu fihi ruus, yang mana Allah tundukkan, Allah balikkan kepala-kepala. Orang barataan tertunduk. Tukang azan wih. Jalan kayak jerapah tuh leh. Nah, orang rendah ya barataan jarat nih berarti nih ya kalau di hari kiamat nih Allah memberikan keistimewaan. Nah, tapi nang orang azan nang dikatuji orang tuh ya kalah mun orang azan orang sarikan kan ya tadi ada sesuai nang azan nih kelakuan kada baik ya kah. Nah, jangan itulah. Wa huwa lugatan al-i'lam, pemberitahuan ya kah, pemberitahuan lil i'lam. Wa syar'an zikrun maksusun, zikir yang dikhususkan. Lil i'lam untuk pemberitahuan, bi i'lami bidukhuli waqti salatin mahrudatin, dengan masuknya waktu sembahyang fardu.
Ya kah? Nah, wahwa Allahu akbar Allahu akbar sampai habis. Wahwa kama qalal qadiyat kalimatun jami'atun, azan itu kalimat nang jami' li aqidatil iman. Mustamilatun ala nau'aini al-aqliyati wa sam'iyah. Dia mengandung atas dua macam akliyah, dalil akli dan sam'iyah. Fa awaluha fihi isbatu zatihi ta'ala. Yang pertama kalimat azan itu isbat dengan zat Allah Subhanahu wa taala. Wa ma tastahiqu minal kamal, dan apa yang hak daripada Allah, daripada kesempurnaan. Ya biqaulihi Allahu akbar. A'zamu min kulli syai. Allah itu lebih besar daripada segala sesuatu. Jadi kalau kita sudah Allahu akbar itu di dalam hati kita nang azan dan memandangar Allah nang lebih besar daripada sesuatu. Artinya nang lainnya itu halus barataan. Perkara dunia, duit, rumah, bini, anak, segala-galanya kecil. Nang besar hanya Allah. Wah, itu. Nah, kita nih kadang-kadang waktu azan nih, Allahu akbar. Rapat kada ampe masih, pengajian masih jalan. Kemudian makanan masih makanan. Makanya orang bila sudah azan tuh diaman dulu, menghargai azan nih. Ada yang bahapian masih bawiyaan membalasi WA orang azan. Ada yang berpandiran masih. Padahal kita sudah mengucapkan dan kita mendengar Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Allah nang besar, kada ada nang besar sama Allah. Ini kecil aja. Nah, duitnya halus benar, segala-galanya halusi barataan. Apalagi orang kita sembahyang nih, Allahu Akbar. Bila sudah Allahu Akbar tinggalkan. Karena memang kita sembahyang itulah, maka takbir Allahu Akbar. Allahu Akbar artinya Allah nang besar, aku menyerah sudah. Aku nih halus saja. Dah berataan, kada ada lagi sudah. Anak di belakang berataan. Wah, itu. Ada kita kan genal aja maksudnya kalau angkat takbir, genal berataan. Kita pun kada menyerah masih nah. Kan kayak biasanya orang angkat tangan aja lah. Nah aja. Artinya ya kada kawa apa-apa kok. Nah, itu hikmahnya adalah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah besar, Allah Maha besar, besar. Kada ada yang besarnya lain pada Allah. Nah, itu maksudnya. Waqala mana tadi? Luar biasa inilah kita bacakan mana di dalamnya Ustaz Firman. Summa syahadatu, kemudian membaca syahadat bil wahdaniyati lahu ta'ala. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu, aku naik saksi bahwasanya tiada Tuhan yang sebenarnya kecuali Allah. Allah aja yang paling Allah aja Tuhanku lagi. Nah mudahnya kayak itu. Aku bersaksi bahwasanya Allah lah Tuhanku. Nah lain Tuhan, ini lain Tuhan berataan. Lain jangan bertuhan lawan duit, jangan bertuhan lawan nang bini, jangan bertuhan lawan laki macam-macam. Allah nang memberi rezeki berataan. Nah itu dalam kalimat azan. Biqaulihi asyhadu an la ilaha illallah wa birisalah, dan dengan penyaksian dengan kerasulan li sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulihi asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, aku bersaksi bahwa Muhammad itu adalah benar-benar utusan Allah. Nabi Muhammad itu pang sudah membawa kebenaran, menjanjikan ayat-ayat Quran macam-macam, menjanjikan pahala ini adalah Rasulullah. Aku saksi Nabi itu bujur karena dia utusan Allah. Nah, itu yakin akan di hati itu sudah. Jangan lagi percaya di lain. Jadi ulang lillah. Nabi memadahkan bila kada bakarodong, kayaknya digina digantung di neraka. Bila badusta kina ini macam-macam. Kita kada percaya nih itu. Buktinya mengisi haji menggawi. Tapi kalau manusia, kepala dinas, dokter, ini nah, kayak kita musim corona nih ya kah?
ahli kesehatan menyebutkan bahwasanya kalau kita mau jalan-jalan harus pakai masker. Iyalah, ke masjid pakai masker juga. Kemudian pulang di mana-mana bermasker misalnya. Nah, percaya kita. Kedua ini ada lagi. Bermasker badataan ya kah? Syekh Nuruddin Marbuni guru kami inilah waktu belajar di Bogor. Kada supan kah Jasidin? Jasidin ya lah Jasidin nih. Tawaf bermasker Jasidin. Ini Masjidil Haram, rumah Allah, Baitullah. Ikam Jasidin bilang ke rumah. Nah, ke rumah nih leh. Jadi gitu tuang rumah. Napa rumahku bau kah? Napa maka bermasker? Bau ke rumahku aja. Singgung ya pun rumah. Nah, ini Jasidin lah. Nah, mono ini kan mungkin karena kada berbau pang yalah, cuma kalau ada penyakit ya atapai juga. Nah, jadi kayak apa kita nang bagusnya ya. Salah aja yalah nang kita masih lawan dokter, masih kita lawan ahli kesehatan, kita masih lawan Allah Taala, Bang. Janji-janji Allah Taala, janji-janji Rasulullah biasa aja kita. Nah, ini kurangnya kada imun aja nang turun ya Allah, iman nang turun. Ya kah? Nah, jadi kita lawan Allah masih, lawan Rasulullah masih. Kita sudah azan, apalagi tukang azan nih lah. Apalagi tukang azan nih, asyhadu an la, nang maha barakan, aku bersaksi ya sakampungan lawan orang nih bahwasanya tidak Tuhan kecuali Allah. Jadi sekalinya ini tukang azan nih kan, tukang kamat kita juga. Ya kah? Nah, jadi makanya berat pang. Berat juga tukang azan di mana. Nah, tapi ya tadi tuh Bang, kita berusaha sudah menjadi orang baik ya kah. Biasanya kalau kita azan ini berbaik Bang. Nang dahulusannya seluar handap, ini ampe sudah. Nang dahulusannya kelakuan misalnya membela orang tua ini ampe sudah. Nah, jadi penyaksian bahwasanya Nabi Muhammad itu benar-benar utusan Allah Ta'ala. Jadi apa yang disampaikan Nabi itu iya aja Allah juga. Kenapa ya kita sudah bersaksi di hati sudah. Jadi kita apa yang disampaikan Nabi, nang jar guru kalau Rasulullah SAW, jar siapa nang barang siapa ini, siapa ini itu ya Nabi dah. Nggih bujur wahai guru itu dasar dari Rasulullah. Nah dah hai. Diasi pulang ya kalau mengkawatan. Nah, ya tadi kita ini kadang-kadang lawan manusia masih. Nah, ya tapi jangan dipadahkan lah, artinya bukan kita menyalahkan orang bermasker, kada bagus memang ulun nggak bermasker juga kadang-kadang. Nah, cuma ya tadi kadang-kadang asa ya Allah di masjid kita yang kalau waktu tawaf bertutupan gitu. Maji Tuhan, seandainya nih kira-kira nih menurut Ustaz Firman kayak apa? Singgung lah Tuhan kira-kira ya. Kita nih lah ke rumah nih, rumah ikam nih lah bermasker. Nah, bermasker misalnya atau nambah tutup nih. Jadi jenah apa berbau ke guru aja. Rumah komun nyaka itu tahan. Nah, tapi nang tukang rumah kan bermasker juga ya kalau. Nah, jadi kias mal farik ngarannya tuh. Nah, jadi inilah sudah. Kemudian tujar Syekh guru kami itu kayak itu. Jangan Jasidin. Jangan bermasker di Baitullah. Ini mencontohkan di Baitullah, Pak. Waktu tawaf pun Jasidin dia bermasker juga Jasidin. Tersinggung punnya Jasidin. Summa du'a'u ila salati biqaulihi, kemudian pulang di dalam azan tuh ada doa. Napa doa nih? Bukan doa maknanya doa nang minta. Mengajak kepada sembahyang biqaulihi hayya 'alas shalah. Nah, napa maknanya? Aqbilu 'alaiha. Datangi atasnya uy. Wala taksilu, jangan malas. Nah, ini azan nih. Tong azan bulik. Aku sudah azan ya, kayaknya ada sembahyang saja. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun katanya. Imba azan, aku sudah azan sudah jar. Nih, itu maknanya. Fahayyun ismu fi'lin. Ismu fi'li amrin lah. Itu adalah isim fi'il amar bimakna aqbilu. Summa du'a ilal falah, kemudian mengajak kepada keberuntungan. Biqauli hayya 'alal falah. Nah, azan dulu lah, jangan sama. Hayya 'alas shalah.
jujur itu. Ha. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Nah, ha lah, ha. Jangan bagus azannya kalau cuma ha ujungnya. Hayya 'alal falah. Ya. Ha. Jangan jual lagunya kayak lagu artis. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Nah. Aqbilu ala sababil falah wa huwal fawzu waz-zafru bil maqsud. Nah, aqbilu datangi atas sebab keberuntungan. Jadi maknanya al-falah itu al-fawz waz-zafr. Wa sababu huwa shalah, sebab keberuntungan itu sembahyang. Nah, yakini aja lagi sudah. Bila orang nih mau sembahyang lah. Sepirman alis sedikit anunya. Cahaya anu kepala kadahi muhanya hilang. Nah, alis sedikit gitu. Angkat situ. Nah, ya. Jadi wasababu huwa shalah. Jadi sebab keberuntungan itu as-salatu, yaitu sembahyang. Yakini aja lagi sudah. Amun kita kada sembahyang, kayak apa nak beruntung, ya kah? Harus sembahyang nih. Jadi mau hendak beruntung sembahyang. Untung benar je anakku tuh sugih benar je. Untung benar anakku tuh bila datang buat duit. Untung benar je. Sembahyang lainnya lah dulu lah. Nah, nang beruntung tuh panyembahyang. Jadi bila anak tuh lah panyembahyang, untung am sudah. Ya kah? Untung dunia, untung akhirat. Bahwa ta'kidun lima qablahu ba'da ta'kidin wa takririn ba'da takririn. Nah, ya kalah. Jadi bahwa itu na pengarannya hayya 'alas shalah tadi ta'kidun lima qablahu. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'al falah, hayya dua kali. Itu penguat dasar bujuba untung, itu maksudnya. Hayya 'alal falah. Nah, orang sembahyang itu pasti beruntung. 2 kali disebutkan. Sama lawan firman Tuhan adalah Bismillahirrahmanirrahim wal 'asr. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak fa inna ma'al usri yusra. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Nah, maka bahwasanya beserta kesulitan itu ada kemudahan. Maka bahwasanya beserta kesulitan itu ada kemudahan. Maksudnya insya Allah bila kita kesusahan itu saat firman, bila kita kesusahan itu insya Allah pasti banyak mudahnya kita. Nah itu kita corona nih lah. Insya Allah hikmahnya ganal kita. Banyak kita kemudahan. Yakini aja lagi, jangan pesimis jurang, pesimis kah? Optimis saja kita, insya Allah banyak kemudahannya kita. Kenapa ya Tuhan meyakinkan fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra ya Tuhan. Sama lawan hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. 2 kali Tuhan menyebutkan itu maksudnya adalah pasti orang yang sembahyang itu beruntung. Pasti orang sembahyang itu beruntung. Kenapa ya hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Wa fihi isy'arun, dan ini adalah pemberitahuan bi umuril akhirah minal ba'si wal jazai litadammunil falah lizalika. Nah, dan padanya ini hayya al falah juga adalah pemberitahuan dengan perkara akhirat daripada dibangkitkan dan mendapat balasan. Kenapa? Litadammunil falah, karena itu menghimpun keberuntungan lizalika. Jadi artinya bila orang nih
sembahyang, maka dia beruntung dunia akhirat. Dibalas kena dengan keberuntungan. Summa qarara takbir, kemudian pulang imbah itu diulang takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadi takbir juga, ini takbir pulang, lima pi minat ta'zimi lahu ta'ala, artinya dasar bujur Allah Ta'ala itu besar benar, Allah Maha besar benar. Wa khutima bi kalimat tauhid, dan ditutup dengan kalimat tauhid, li anna madaral amri alaihi, ditutup dengan kalimat karena segala perputaran segala perkara ini adalah tauhid. La ilaha illallah, ini semuanya sudah, semuanya penutup segala kebaikan. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Ini man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Siapa yang di akhir kalimatnya la ilaha illallah, maka dia masuk surga ma'al awalin, beserta orang-orang yang terdahulu. Ya Allah, lah ini hikmah azan tuh. Kemudian waqad yusannu qauluhu la, kita baca jadi dalam ulang. Bidukhuli hala mabniun ala anal azan haqqun lil waqti la lis salah. Jadi azan itu jadi memberitahukan dengan masuknya sembahyang. Hadza mabniun, ini dibina ala annal azan, bahwasanya azan itu haqqun lil waqti la lis salah. Jadi maksudnya haqqun lil waqti itu dia mempunyai waktu. Jadi nang bujur-bujur nang waktu sampainya sembahyang itu ya azan. Jangan, makanya biasanya bilang ya azan berarti ya lah. Nah ini azan nih, Allahu Akbar, azan. Sembahyang maghribnya, sembahyang subuhnya, sembahyang zuhurnya imbah azan tuh langsung kah? Kada. Jadi waktunya mulai daripada azan itu sampai habis waktu sembahyang. Sarah jam 2 kah, kena jam 1 kah sembahyang, jam 3 kah misalnya. Zuhur aja masih. Tapi kalau azan jangan salah waktu ya Allah, barang aja. Nah 2 azan sekalinya. Makanya orang sebagian lah bila sudah napa, mun sudah orang azan sudah berdataan dilanggar ya Allah. Soalnya kita misalnya jam 1:30 Ustaz Firman misalnya zuhur, kalau azan lagi sudah amat ya lagi. Nah itu. Dah. Warraji anna haqqun lis salatil maktubati asalatan annahu haqqun lis salati maktubah asalatan ala a'yani wal iqamah. Qala syari wa inna ma yashrahu kullun min azan iqamat lil maktubah. Wa inna ma yashra'u, hanya saja disyariatkan kulun minal azan, daripada azan dan qamat itu sembahyang fardu. Jadi nang azan qamat itu sembahyang fardu jadi nang disunatkan. Waqad asyara syarihu lil qaulaini wa yanbani alal qaulaini annahu la yu'azzinu lil faitati alal qaulil marjuh. Nah, amun sembahyang qadaan itu kada usah azan. Lianna waqtaha qad fatah, habis waktunya sudah. Wa yu'azzinu laha alal rajih. Ada juga memandahkan qadaan itu azan juga. Li'annal azan haqqun lis-salah lalu waktu wa yukrahul khuruj, dan dimakruhkan keluar minal masjid ba'dal azan wa qabla salah ila liuzrin. Dimakruhkan keluar daripada masjid sesudah azan dan sebelum qamat, kecuali bagi uzur. Nih imbah azan nih. Jangan keluar. Nah, sunnah makruh kecuali ada uzur ya Allah. Itu. Wa qad yusanul azanu bi ghairi salat, dan disunatkan azan selain daripada sembahyang. Nah, jadi azan ini dipakaikan bukan hanya kisah sembahyang. Sunat azan itu selain daripada sembahyang. Kal azani fi azil mahmum, seperti azan pada fi uzunil mahmum, azan orang yang bingung.
Kal azan seperti azan pi uzunil mahmum. Mahmum itu orang nang bingung, linglong, sunat diazanakan. Wal ghadban, apa? Kalau lagi marah, wah, tarik, kalahi. Kadang ini menagur nih sapirman leh, azanakan, Allah. Nah, waman asaa khuluqahu, ya kah? Dan orang nang kada baik akhlaknya, walau bahimatun sekalipun apa? Binatang. Wa inda tazahumil jaisi, dan ketika berjejalnya tentara, ketika perang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wa indal harik, ketika kebakaran. Ada jualnya yang kebakaran nih leh, di lanjang bahari leh. Nah, orang azan di atas tuh, di atas parak lano tuh, di ujung nang rumah tuh kalau Allahu Akbar ya. Sunat azan bujuran, orang kebakaran sunat azan. Cuma bisa lawan. Wudu dulu ya kalau azan supaya syaitannya buka. Kan itu hadis Nabi ya kalau bila orang nang bila azan aja syaitan bukahan. Ini ada hantu api juga ngarannya han. Ini azan ditelanjang, imbah sudah apinya padam, terkenal alam. Masuk YouTube balataan. Mau terkenal ya lah. Ada artis lagi. Nah, apalagi wapi azanil masro dan wapi uzunil masro, dan di telinga orang nang kasurupan sunat juga azan masro. Orang nang kasurupan mana ya, jadi bila ada orang guru aja azanakan do ulun dulu ada kayak guru aja nih kasurupan azan aku nyarinya ading telinganya 7 kali azannya. Paling kadangnya muyaknya ya lah Allahu Akbar. Nah wa kaza iza tagawalatil ghailanu ay tasawwarat datul jinni wasyayatin bisuratin mukhtalifatin. Demikian juga apabila gailan itu telah tagawalat alil gailan itu ay tasawwarat, asalnya mah bahantu gaulan itu gailan itu hantu maknanya mana? Ay tasawwarat berupa mardatat jinni, akan apa ngarannya nang buhan jin dan syaitan bisuratin mukhtalifatin, dengan bacaan dengan rupa nang belain-lain, bitilawati asma'in ya'rifunaha, dengan bacaan-bacaan asma-asma nang dikenalnya, yang mereka kenal. Jadi ada juga hantu. Bila jadi hantu nih bila nu berubahnya azanakan kalau berubahnya li'annahu yadfa'u syarrahum, karena ini azan apa yadfa, menolak akan kejahatan mereka. Wali khabarin sahihin waradapi, karena ada hadis sahih yang mendatang padanya, ada hadisnya tuh gimana. Jadi bila hanya ada orang ngajin yang bubuhan yang sakti-sakti nih kemawas ya berubah apa. Allah Akbar untuk azanakan terjadi berubahnya. Wa yusannul azanu fi uzunil maulud al yumna. Nah ini, dan disunatkan azan pada telinga nang anak nang dilahirkan di telinga kanan, wal ikamati dan di telinga kamat wal ikamati fil yusra, dan kamat di telinga kiri. Kenapa? Nah ini hikmahnya nih mana ini, liyakuna awwalu ma yaqra'u sam'ahu zikrullah, supaya awal-awal apa yang mengetuk telinganya itu adalah zikrullah, supaya awal-awal nang didengarnya tuh zikrullah, qara mengetuk akan paling pendengarannya tuh zikrullah. Nah kan ya langsung lagi lagu Innol yang udah diputar.
langsung lagi nah benyanyian waktu bini baranak dangdut dimatii dahulu, lagu-lagu dimatii, azan. Wa yusanul azanu wal iqamatu aidan. Nah, khalfa musafirin, dan disunatkan azan dan qamat. Napa khalfa teh di belakang orang musafir kah? Nah, orang anak tulak haji teh leh. Yalah, khalfa tuh imbah kah? Hah? Khalfa tuh di belakang bang leh. Anak tulak. Ya, orang tulak nazan akan dulu. Jadi jangan di muka azan dulu aja, belakang azannya. Gitu kah? Maknanya atau imbah datang musafir kah? Khalfa tuh. Biasanya anu bang leh. Anak tulak pang ya mun datang tuh jarang orang azan deh. Nah. Wala yusannul azanu. Nah, ini nih leh. Wala yusannul azanu inda inzalil maitil qabri. Dan tidak disunatkan azan jar ketika turun mayat di kubur. Khilafan liman qala bisunniyatihi hina izin kiasan li khurujihi minad dunya ala dukhulihi fiha. Nah, berbeda pendapat dengan orang yang mengatakan dengan sunahnya azan tadi ketika itu mengias dengan keluarnya ia daripada dunia dan masuknya wa dukhulihi, keluar daripada dunia dan masuk ke dalam dunia. Ada juga jadi khilaf nih lah. Jadi kita nih nang, jadi mun ada orang azan sepin mana dikubur jangan ditagur ya lah. Kenapa ya? Tuh, dia mendalil maulah dalil khilafan kiasan li khurujihi minad dunya. Kan kalau daripada dunia semalam azannya kamaan waktu lahir nih. Masuk pulang dalam dunia nih. Azan pulang. Cuma jangan kamat. Orang kematian nih lah. Nih tukang azan yang kematian nih jangan kamat. Azan aja. Karena kamat itu bayangan orang ya lah. Ini busal ibadatan orang. Jadi mbah azan jangan juga belagu-lagu nih lah. Azan nano nih kubur nih. Ini pendapat pribadi ulun aja pang nih lah. Jadi jurang azan aja. Orang nima wasma nurunakan mayat di kubur. Soalnya azan Allah, jangan usah lagu-lagu, azan biasa aja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La asyhadu an la itu sampai tuntong. Itu hanya baca ya. Langsung aja berdoa Allahumma rabbana wa ta'ala. Auzubillahi minasyaitonir yasin wal qur'anil hakim innaka na itu lagi baca segi sudah. Jangan lagi astagfirullahalazim min kulli dhanbin azim. Allahu Akbar, Allahu akbar. Kamat sekalinya. Nah, ada jauh ulun semua mendangar tuh lah orang azan itu kamat. Nah, jangan kamat lagi sudah. Qala Ibnu Hajar waratuhu atau warituhu, aku datangkan itu pisal ubab lakin in wafaqa inzalahu atau in wafaqa inzalahul qabri lah azana. Lakin tetapi jasidin in wafaqa jikalau sesuai inzaluhul qabri apa ialah akan atau oleh turunnya itu mayat ke dalam kubur azana apa? In wafaqa inzaluhu al-qabra jikalau sesuai turunnya itu kubur azanun oleh orang nang azan khaffafa anhu bisual maka ringan atasnya pertanyaan. Jadi jesidin leh ini lah in wafaqa inzaluhul al-qabru nih lah jikalau sesuai nih azannya turunnya mayat ke dalam kubur pas orang azan gitu kalau leh maka Allah akan meringankan siksa soal pertanyaan di kubur. Nah,
Ini ada riwayat. Jadi Jesiden, makanya orang azan tuh pas asar oleh Allah pas azan di masjid langsung main turun akannya lah. Nah itu kada salah lagi itu kada itu kalau hujun minal khilaf. Kalau nya azan di kubur itu khilaf. Tapi nang anak pas tuh pas orang bang, makanya banyak kuburan tuh di gamas di masjid. Itu kira-kira hikmahnya tuh lah. Karena memang kubur tuh banyak di masjid. Mau behari kayak itu orang kira-kira tadi ma'amalakan tuh. Jadi bila mbak juhur kena aja bilang nguburakan kena aja. Pas juhur kena aja. Pas zuhur azan kuburakan lagi sudah. Nah imbas sembahyang zuhur imbas sembah azan ya lah imbas kuburakan sembayangan orang kira-kira tuh ulama-ulama kita tuh bahari kayak itu. Kenapa maka banyak kuburan tuh di masjid, di belakang masjid atau di muka masjid, di mana-mana aja kan lah. Nah, sampai ke dosa kita tuh di mana? Di Madinah tuh. Baqi' tuh kan situ. Nah, Baqi'. Yalah, Baqi'. Nah, di Baqi' tuh kan masjid. Nah, di masjid itu belakang kuburan para sahabat. Kayak itu kira-kira orang bahari itu di mana-mana masjid. Kecuali masjid Martapura tuh leh. Kan ada kuburan bahari itu lah. Kalau masih di hulu sungai kebanyakannya bila di muka di belakang tuh kuburan. Nah, mungkin tuh lah ulama-ulama kita bahari kayak itu ma'amalakan ketika orang azan zuhur kah, azan asar kah, itu kena mayat dikuburakan di situ. Nah, itu kalau kita artinya apa ya berpikiran positif tuh. Tapi kadang-kadang pulang nih lah. Ini kan kada boleh lagi sudah di perkotaan nih kada boleh lagi kuburan di masjid. Karena orang takut tanan ke masjid. Karena bila nak ke masjid dihiga pak imaman, Allah ada kuburan situ. Allahu Akbar pak imaman juga situ. Nah di mana-mana dihiga kubur di masjid banyak kuburan. Jadi kalau beriktikaf ni kada bani sama laman. Bisa jam 9 boleh lagi sudah. Napa yo? Ya macam-macam aja takut tanan. Nah, misalnya tuh itu nang anunya tuh nang kada bagusnya han. Nang bagusnya juga lah di antaranya nyon mailangi yang lah. Mailangi kubur nih imbah tuntong sembayangan, mailangi kubur. Kayak orang hari raya tuh biasanya tulakan ke kuburan nih hikmahnya. Nah, nang kada bagusnya ya tadi. Nang ada bagusnya, cuma kadang-kadang ada orang kayak inilah. Amun sudah, aku aja mati aja, kuburakan kena di higa masjid. Seorang kan suka masjid, kan suka masjid. Kuburakan aku yang di higa masjid aja. Satu, yang kedua pulang, sembahyang akan di masjid. Nang sidin nang ini nih kan suka masjid lagi hidup, kan suka masjid, imbas sudah mati. Minta sembahyang di mas ya ala kulihal baik aja tujuan ya kalau pun kita mengenai baik cuma kadang-kadang jamaah masjid ini nih ada nang sambutan pulang beliau adalah ahli masjid dia mana suka masjid orangnya. Kalau kita nang sembahyang ke masjid itu jamaah masjid misalnya ayo sembahyang di masjid. Nah beliau adalah si kamah di sini mulai 20 tahun yang lalu sin sembahyang di sini ini. Nah itu alhamdulillah. Nah kadang-kadang tuh kita yang alihnya tuh nang orang ini kerja ke masjid disembayangan di masjid habis itu tolong guru aja saksiakan si dini aja kayak apa guru menyaksiakan maka saksi ini ditanggung Tuhan di hari kiamat kena ulun bersaksi bahwasanya si Fulan bin Fulan ini kada suka masjid ya lah bisa aja apa menang desa bujur ya lah kira-kira anu lah cari keluarganya soalnya orang nih kada suah turun ke masjid misalnya nih lalu minta saksikan tuan guru nih kalau kami di hulu sungai itu saat mana anu nih kepada tuan guru untuk menyaksikan ini apa kami ini ahli kebaikan. Jadi Jesiden innalillahi wa inna ilaihi rajiun, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, aku selama hidup Sidin selama hidup tuh nah dan aku masih selama hidup kulihat Sidin itu rajin menuntut ilmu, rajin ke masjid, rajin pengajian, rajin dan banyak kebaikannya ini. Oleh karena itu aku bersaksi bahwasanya Sidin itu ahli kebaikan jurang barataan. Nah, kalau nang kita nang kada tahu disuruh orang menjadi saksi kayak saksi palsu loh ngarannya. Arwah ini ulun lihat membuangi sandal orang di masjid
kemudian sidin ulun bersaksi sidin kada baik cik kita. Innalillah man, jadi kita mun hendak nilai disaksiakan jadi orang baik toh, maka kita yang baik-baik berdahulu Tuhan, jangan sampai kita napa disaksiakan orang kada baik. Nah kemudian mana tadi bacaan man sunat azan lah. Wal mu'tamadu istiratul mazku wal mu'tamadu istiratu zukurati fi jami'i zalika. Nah, nang paling mu'tamad syaratnya itu laki-laki pada semua yang demikian itu. Kama huwa muqtada kalamihim, sebagaimana itu nang ditutur perkataan mereka. Wa yuwafiquhu mastazharahu ba'dul masyayikhi li'annahu wa yuwafiqu, dan sesuai dengan apa yang telah menzahirkan oleh sebagian masyayikh, li'annahu min annahu ya tahsulu sunnata, tahsulu sunnatu hasilah sunnah bi azanil muqabalati bi uzunil maulud, hasil sunnah dengan azan muqabalah berhadapan ya kah pada talinya nang diazankan. Jadi kada mesti nang anu tah itu kah muqabalah berhadapan gitu nah. Udah, kemudian kita bisakan azannya aja ya lah. Salatin mafrudatin sambayang fardu ai asalatin alal ayan. Fa kharajatil manzuratu, maka keluar tidak termasuk nang dinazarkan, sambayang dinazarkan kada sunat azan. Wa salatul janazati, sambayang jenazah kada perlu azan. Qala al mahsyi wa qauluhu mafrudatin aula min qauli ba'dihi maktubatin li'annaha tasmalul wajiba wal mandub, karena itu mengandung nang wajib dan yang sunnat. Jadi jasidin nang aula itu jangan nano kada mafrudatin itu bagus nang sembahyang di fardu. Kalau maktub itu bujur-bujur diwajibakan. Wa fihi nazarun li annal maktubata bi ma'nal mafrudah kama sayati fi qauli syari inna ma yusra'u kullin minal azan wa li qaulil maktubati wa yu'azinu lil aula wa lil aula faqat min salatin walaha wa yuqimu li kullin minha wa yu'azinu, dan azan lil ula faqat lah min salawatin daripada sembahyang walahu, dan sesudahnya misalnya sembahyang sudahnya. Jadi maksudnya azan yang pertama sembahyang pertama aja nang disunatkan azan. Kalau seandainya sembahyang nang 2 kali 3 kali itu ada lagi ada azan sudah. Tapi muhandak wa yuqimu liqul minha, kamat bagi tiap-tiap daripadanya. Walabdu wa alfazuhu isnani masna isnani. Kemudian wallahu alam bisawab, wal iqamah kena insyaallah disambung akan datang insyaallah. Wallahu alam bisawab. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, rabbana atina fid dunya hasanah. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wa minna.